23 kaq capítulo. Leví casta runakunapa imam ruranankumanta. Rey Davidmi machuyaywan ancha yuyaqña karuspan, churin Salomonta Israel nacionpi gobiernananpaq churarqa. Paymi huñurachirqa Israel nacionpi llapallan jefekunata, sacerdotekunata, hinaspa Leví casta runakunata. Leví casta runakunamantam yuparqaku 30 watamanta hanayman, chulla-chullallamanta yupaptinkum karqa 38 000 qarikuna. Chaymi David nirqa: Chay Leví casta runakunamantam 24 000 runakuna kanqa Tayta Diospa templonpi nanachikuqkuna. 6 000ñataqmi kanqa jefekuna hinaspa juezkuna. 4 000 runakunañataqmi zaguan punkukunawan cuentallikunqaku. 4 000 runakunañataqmi Tayta Diosta alabanqaku chaypaq rurachisqay tukanakunata tukaspanku, nispa. Leví castakunatam kimsaman David rakirurqa. Paykunam karqa Gerson castakuna, Coat castakuna, hinaspa Merari castakuna. Gersonpa mirayninkunamantam karqa Laadanwan Simei. Laadanpa kimsa churinkunam karqa piwi kaq Jehiel, qatiqnin Zetam, hinaspa Joel. Simeipa kimsa churinkunam karqa Semolet, Jaziel, hinaspa Haran. Paykunam karqa Ladanpa castankunapi jefekuna. Simeipa tawa churinkunam karqa Jahat, Ziza, Jeus, hinaspa Beria. Piwi kaqmi karqa Jahat, qatiqñataq Ziza. Jeuspawan Beriapa churinkunam ichaqa mana achkachu karqa. Chayraykum paykunaqa yupasqa karqaku chulla familiallaña imam ruranankupi. Coatpa tawa churinkunam karqa Amram, Izhar, Hebrón, hinaspa Uziel. Amrampa churinkunam karqa Aarón, hinaspa Moisés. Aaronmi churinkunapiwan rakisqa karqa Tayta Diosllapaqña ofrendakunata wiñaypaq sapaqchanankupaq. Paykunaqa rakisqa karqa Tayta Diospa qayllanpi inciensuta kañanankupaqmi, hinaspa payllataña servispa paypa bendicionninta wiñaypaq mañakunankupaqmi. Diospa runan Moisespas, chaynataq mirayninkunapas sutichasqa karqa Leví ayllupa sutinwanmi. Moisespa churinkunam karqa Gersonwan Eliezer. Gersonpa churinmi karqa Sebuel, paymi karqa jefe. Eliezerpa churinmi karqa Rehabías, paymi karqa jefe. Eliezerpaqa manañam karqachu churinkuna. Rehabiaspa churinkunam ichaqa karqa achkallaña. Izharpa churinmi karqa Selomit, paymi karqa jefe. Hebronpa piwi kaq churinmi karqa Jeraías, paymi karqa jefe. Jeraiaspa sullkanmi karqa Amarías. Amariaspa sullkanñataqmi karqa Jahaziel. Jahazielpa sullkanñataqmi karqa Jecamán. Uzielpa piwi kaq churinmi karqa Micaías. Paymi karqa jefe. Micaiaspa sullkanmi karqa Isaías. Meraripa churinkunam karqa Mahliwan Musi. Mahlipa churinkunam karqa Eleazarwan Cis. Eleazarmi wañukurqa mana qari churiyuq. Warmi churinkunalla kaptinmi ayllun Cispa qari churinkuna paykunawan casarakurqaku. Musipa kimsa churinkunam karqa Mahli, Edar, hinaspa Jeremot. Paykunam karqaku Leviypa mirayninkuna. Paykunaqa castanku runakunapa jefenkuna kaspankum sapakama yupasqa karqaku. Tayta Diospa templonpim 20 watayuqmanta hanayman servikurqaku. Davidmi nirqa: Israelpa yupaychasqan Tayta Diosmi hawkayayta quykun Israel runankunaman. Paymi Jerusalén llaqtapi yachanqa wiñaypaq. Chaynaqa Leví casta runakunaqa manañam apakachanqakuñachu Tayta Diospa yachanan karpataqa, nitaq llapallan servicionkunatapas, nispa. Davidpa qipa kamachisqanman hinamá Leví castakunapa mirayninta yuparurqaku 20 watayuqmanta hanayman. Leví castakunapa Rurananmi karqa Aaronpa mirayninkunata Tayta Diospa templonpi yanapay. Yanapanankumá karqa patiokunapi, cuartokunapi, Diospaq sapaqchasqa kaqkuna limpiaypi, hinaspa Diospa templonpi tukuy ima ruraypi. Paykunamá cuentallikurqaku Diospa qayllanpi monton patanasqa tantakunawan, kawsaykunamanta rurasqa harinawan, mana qonchuyuq tortillakunawan, sartenpi freisqa kaqkunawan, hinaspa masarasqa kaqkunawan. Cuentallikurqakutaqmi sayaynin tupuna kaqkunawanpas, chaynataq llasaynin pesana kaqkunawanpas. Paykunaqa sapa tempranunmi hinaspa sapa tardenmi templopi sayananku karqa Tayta Diosman graciasta qospanku alabanankupaq. Paykunaqa sayanankum karqa samana punchawkunapi sacerdotekuna animalta wañuchispa Tayta Diospaq lliwta kañaptinkupas. Chaynataq musoq killapi hinaspa fiestakunapi kañaptinkupas. Reglamentoman hinam paykunaqa haykam kasqankuman hina tukuy tiempopi Tayta Diospa qayllanpi mana faltakuspa kananku karqa. Paykunamá cuentallikurqaku Diosman asuykuna carpawanpas chaynataq santuariowanpas. Diospa templonpim rurarqaku castanku Aaronpa mirayninkunapa kamachisqanman hina. 24 kaq capítulo. Aaronpa mirayninkunam rakisqa karqaku castankuman hina. Aaronpa churinkunam karqa Nadab, Abiú, Eleazar hinaspa Itamar. Ichaqa Nadabwan Abiumi manaraq taytanku wañukuchkaptin wañururqaku. Paykunapaqa manam churinpas karqachu. Chaymi Eleazarwan Itamar sacerdotekunapa rurananta rurarqaku. Davidmi Eleazarpa mirayninmanta kaq Sadocwan hinaspa Itamarpa mirayninmanta kaq Ahimelecwan rakirqaku sacerdotekunata tocasqanman hina servikunanpaq. Ichaqa cuentatam qokururqaku Itamarpa mirayninkunamantaqa Eleazarpa mirayninkuna aswan achka jefekuna kasqankuta. Chaymi Eleazarpa mirayninmanta akllarqaku 16 jefekunata. Itamarpa mirayninmantapas akllarqakum 8 jefekunata. Eleazarpa hinaspa Itamarpa miraynintapas suerteman hinam rakirqaku sapakamata. Paykunamantam karqa santuariopi jefekuna hinaspa Diospa serviqnin jefekuna. Leviypa ayllunmanta Natanaelpa churin secretario Semaíasmi qellqarqa llapallan jefekunapa sutinta. Paymi qellqarqa reypa qayllanpi, kamachikuqkunapa qayllanpi, sacerdote Sadocpa qayllanpi, Abiatarpa churin Ahimelecpa qayllanpi, sacerdote casta jefekunapa qayllanpi, hinaspa Leví casta jefekunapa qayllanpi. Suerteta hurqospam Eleazarpa mirayninmanta akllarqaku iskay familiata. Itamarpa mirayninmantañataqmi akllarqaku huk familiata. Chaynatamá rurarqaku qatinasninpi. Suerteta hurquptinkum punta kaqmanta qallarispa qatinasninpi 24kama karqa: Joiarib, Jedaías, Harim, Seorim, Malquías, Mijamin, Jacos, Abías, Jesúa, Secanías, Eliasib, Jaquim, Jupa, Jesiabeb, Bilga, Emer, Gesir, Abses, Petaías, Ezequiel, Jaquim, Gamul, Delaía, hinaspa Masías. Paykunam oficionkuman hina churasqa karqaku, chaynapi Diospa templonman yaykuspa Israelpa yupaychasqan Tayta Diospa kamachisqanman hina llamkanankupaq. Chay reglamentokunataqa qorqa abuelonku Aaronmanmi. Leviypa mirayninmanta puchuqkunañataqmi karqa Amrampa castan Subael, Subaelpa castan Jadías, Rehabiaspa castan Isías, paymi karqa jefe, Isharpa castan Selomot, Selomotpa castan Jahat, Hebronpa piwi churin Jerías, Jeriaspa sullkan Amarías, Amariaspa sullkan Jahaziel, Jahazielpa sullkan Jecaman. Paykunawantaqmi karqa Uzielpa churin Micaiapas, Micaiapa kastan Semerpas, Micaiapa wawqin Isaiapas, chaynataq Isiaspa kastan Zacariaspas. Paykunawantaqmi karqa Meraripa kastan Mahliwan Musipas, chaynataq Meraripa kastan Jasaiaspas. Meraripa kastan Jaziaspa churinkunam karqa Soham, Zacur, hinaspa Ibri. Mahlipa kastanmi karqa Eleazar. Paymi mana churiyuq karqa. Cispa kastanmi karqa Jeramiel. Musipa kastanmi karqa Mahli, Edar, hinaspa Jerimot. Paykunam karqaku Leviypa mirayninmanta kastankuman hina. Paykunapas suerteman hina rakisqam karqaku Aaronpa miraynin kastamasinkuman hina. Chaynatam suertearqaku rey Davidpa qayllanpi, Sadocpa qayllanpi, Ahimelecpa qayllanpi, sacerdotekunapa qayllanpi, hinaspa Leviy casta jefekunapa qayllanpi. Mayor wawqinkupa familian hinam sullka wawqikunapas igualla suerteasqa karqaku. 25 kaq capítulo. Tukaqkunamantawan takiqkunamanta. Davidmi tropapa jefenkunapiwan rakirqaku servicio ruranankupaq Asafpa churinkunata, Hemanpa churinkunata, hinaspa Jedutunpa churinkunata. Paykunataqa rakirqaku takispa taksa arpata, hatun arpata, chaynataq platillokunata tocaspa Diosmanta willakunankupaqmi. Chay serviciopi llamkaqkunam karqa Asafpa churin Zacur, José, Netanías, hinaspa Azarela. Paykunatam yachachirqa taytanku Asaf. David yachachiptinmi Asafqa Diosmanta willakurqa. Jedutunpa suqtantin churinkunapas chay serviciopi llamkaqkunam karqa. Paykunam karqa Gedalías, Seri, Jesaías, Simei, Hasabías, hinaspa Matatías. Paykunatam taytanku Jedutun yachachirqa. Jedutunmi taksa arpapa compañasqan Diosmanta willakurqa. Chaynataqa rurarqa Tayta Diosman graciasta quspa alabananpaqmi. Hina chay serviciopim llamkarqaku Hemanpa churinkunapas. Paykunawanmi karqa Buquías, Matanías, Uziel, Sebuel, Jerimot, Hananías, Hanani, Eliata, Gedalti, Romanti Ezer, Josbicasa, Meloti, Jotir, hinaspa Mahasiot. Llapallankum karqaku reypa tapukunan Hemanpa churinkuna. Diosmi Hemanman prometerqa atiyniyuq kananpaq. Paymanmi qurqa 14 qari churinkunatawan 3 warmi churinkunata. Paykunataqa taytankum llapallankuta yachachirqa, chaynapi Tayta Diospa templonpi platillokunawan, hatun arpakunawan, hinaspa taksa arpakunawan payta alabaspa templopi ruranankupaq. Asaftawan Jedutuntaqa, hinaspa Hemantaqa kikin reymi yachachirqa. Tayta Diosman takinankupaq yachachisqa aylluntin runakunam llapallanku karqaku 288 runakuna. Paykunaqa muyuyninpi servikunankupaqmi surtiarqaku mayor kaspapas, warma kaspapas, maestro kaspapas, hinaspa discípulo kaspapas. Suerteta hurquruptinku punta kaqmanta qallarispa qatinasninpi 24kama servikuqkunam karqa Asafpa miraynin José. Wakinñataqmi karqa Gedalías, Zacur, Isri, Netanías, Buquías, Jezarela, Jesajías, Matanías, Simei, Azariel, Hasabías, Subael, Matatías, Jeremot, Hananías, Josbicasa, Hanani, Maloti, Eliata, Joter, Gidalti, Mahasiot, hinaspa Romanti Ezer. Muyuyninpi familiantin hinaspa churintin sapakama llamkanankupaqmi karqaku 12 runakuna. 26 kaq capítulo. Punkukunawan cuentallikuqkunamantawan kamachikuqkunamanta. Muyuyninpi punkukunawan cuentallikunankupaqmi Corey castamanta rakisqa karqa Coreypa churin Meselemías. Coreyqa karqa Asafpa churinmi. Meselemiaspa piwi kaq churinmi karqa Zacarías. Zacariasman qatiqkunañataqmi karqa Jediael, Zebadías, Jatniel, Elam, Johanan hinaspa Elioenai. Obed-edompa piwi kaq churinmi karqa Semaías. Semaiasman qatiqkunañataqmi karqa Jozabad, Joa, Sacar, Natanael, Amiel, Isacar hinaspa Piutai. Diosmi Edom Edomta bendecerqa achka churinkunata quspan. Obed-edompa churin Semaiaspapas karqam churinkuna. Paykunam kastankupi munaychakurqaku valeroso soldadokuna kasqankurayku. Semaiaspa churinkunam karqa Otni, Rafael, Obed, Elzabad, Eleu hinaspa Semaquías. Eleuwan Semaquiasqa wawqinkunamantapas aswan valeroso qarikunam karqaku. Llapallankumá paykunaqa Obed-edompa miraynin karqaku. Churinkunapas hinaspa kastankunapas karqa servicio rurayninkupi valeroso soldadokunam. Llapallankum karqaku 62 runakuna. Meselemiaspa churinkunawan kastankunam karqa 18 valeroso soldadokuna. Meraripa miraynin Josapa churinmi karqa Simri. Mana piwi churi kachkaptinpas paytam jefe kananpaq taytan churarqa. Simripa qatiqninmi karqa Elcías, Zabalías hinaspa Zacarías. Josapa llapallan churinkunawan kastankunam karqa 13 runakuna. Paykunamanmi punkukunawan muyuyninpi cuentallikuy tocarqa. Paykunam runakunapa jefenkunapiwan kuska castamasinkuna hina Tayta Diospa templonpi servirqaku. Sapa punkuwan cuentallikunankupaqmi suerteta chuqarqaku abuelonkupa kastanman hina. Mayorpaqpas otaq sullkapaqpas chaynallam karqa. Intipa qispimunan lawpi punkupaqmi suerte tocarurqa Selemiasman. Norte law punkupaqñataqmi suerte tocarurqa Selemiaspa churin Zacariasman. Paymi yachayniyuq consejero karqa. Obed-edommanmi tocarurqa surlawpi punku. Paypa churinkunamanñataqmi tocarurqa templopi almacén cuartokuna. Supim sutiyuq runamanwan Josamanñataqmi tocarurqa intipa siqaykunan lawpi punku, hinaspa hanay lawman rina ñanpi Selequet sutiyuq punku. Imam ruranankutam iguallaman rakirqaku kaynata. Intipa qispimunan lawpaqmi churarqaku Leví castamanta suqta runakunata. Norte lawpaqmi churarqaku sapa punchawpaq tawa runakunata. Sur lawpaqmi churarqaku sapa punchawpaq tawa runakunata. Almacén cuartokunapaqñataqmi churarqaku iskay runakunata sapa cuartopaq. Intipa siqaykunan lawpi patiomanmi churarqaku hanay lawman rina ñanpaq tawa runakunata. Hina patiopiñataqmi churarqaku iskay runakunata. Chayna rakisqamá karqaku punkukunawan cuentallikuqkunaqa. Paykunaqa karqa Coreypa mirayninkunam chaynataq Meraripa mirayninkunam. Leviypa kastan wakin runakunañataqmi cuentallikurqaku Diospa templonpi tukuy ima kaqkunamantawan Diospaq sapaqchasqa kaqkunamanta. Gersonpa churin Laadanpa mirayninkunam karqa chay Leviy casta runakunapa jefenkuna. Laadanpa huknin mirayninqa karqa Jehieli sutiyuq runam. Jehielipa churinkunam karqa Zetam hinaspa Joel. Paykunam cuentallikurqaku Tayta Diospa templonpi tukuy ima kaqkunamanta. Amram casta runakunapas, Izhar casta runakunapas, Hebron casta runakunapas, chaynataq Uziel casta runakunapas qori-qollqewan cuentallikuqkunam karqaku. Paykunapa jefenmi karqa Sebuel. Sebuelqa karqa Gersonpa mirayninmanta kaqmi. Gersonñataqmi karqa Moisespa churin. Eliezerpa mirayninmanta Sebuelpa castankunam karqa Eliezerpa churin Rehabías, Rehabiaspa churin Jesajías, Jesajiaspa churin Joram, Jorampa churin Zicri, hinaspa Zicripa churin Selomit. Selomitmi castamasinkunapiwan cuentallikurqaku Diospaq sapaqchasqa tukuy ima kaqkunamanta. Chaykunataqa Tayta Diospaqmi rey David sapaqcharqa. Sapaqcharqataqmi ayllukunapa jefenkunapas, waranqa soldado kamachikuqkunapas, pachak soldadokuna kamachiqkunapas, chaynataq tropakuna ukupi wakin kamachiqkunapas. Chay sapaqchasqanku kaqkunaqa karqa guerrapi qichumusqankum chaykunawan Diospa templonta allichanankupaq. Chaykunawan kuskataqmi kachkarqa Diosmanta willakuq Samuelpa sapaqchasqankunapas, Cispa churin Saulpa sapaqchasqankunapas, Nerpa churin Abnerpa sapaqchasqankunapas, chaynataq Sarviapa wawan Joabpa sapaqchasqankunapas. Diospaq tukuy chay sapaqchasqankuwanmi cuentallikurqa Selomitwan castamasinkuna. Izharpa miraynin Kenaniaswan churinkunam karqaku autoridadkuna hinaspa juezkuna. Paykunaqa manam cuentallikurqakuchu templopi kaqkunamantaqa. Hebrón casta Hasabiaswan castamasinkunam karqa 1700 qarikuna. Paykunaqa Jordan mayupa kaylawnin intipa siqaykunan lawpim Israel nacionpa kaqninkunawan cuentallikurqaku. Cuentallikurqakuqa Tayta Diospa hinaspa reypa llapallan asuntonkunamantam. Hebrón casta runakunapa jefenqa karqa Jeriasmi. 40 watamanña David gobiernachkaptinmi Hebrón casta runakunapa listanpi maskachkaspa tarirurqaku valeroso qarikunapa sutinta. Paykunam karqa Galal law Jazer llaqtapi kaqkuna. Jeriaspa castan runakunaqa karqa 2700 qarikunam. Paykunaqa karqa castamasinkunapa jefenkunam. Paykunapas karqa valeroso qarikunamá. Paykunatam rey David churarqa Rubén ayllupa, Gad ayllupa, hinaspa partin Manases ayllupa kamachiqnin kananpaq. Paykunataqa churarqa Diospa llapa kaqninkunawan hinaspa reypa kaqninkunawan cuentallikunankupaqmi. 27 kaq capítulo. Davidpa tropankunapa jefenkunamanta. Watapi sapa killa muyuyninpi reypa servicionpi kaqkunam karqaku ayllukunapa jefenkuna, waranqa soldado kamachiqkuna, hinaspa pachak soldado kamachiqkuna, hinaspa wakin capitankuna. Runakunamá rakisqa karqaku 14,000 soldadonta. Qallariy killapi reyta servinanpaq puntakaq rakisqa tropapa kamachiqninmi karqa Zabdielpa churin Jasobeam. Paypa kamachisqan tropakunaqa karqa 24,000 soldadokunam. Farespa miraynin Jasobeammi kamachirqa chay puntakaq killapi serviq tropakunapa llapallan jefenkunataqa. Iskay kaq killapi reyta servinanpaq rakisqa tropapa kamachiqninmi karqa Ajuli casta Doday. Chay tropakunapa kamachiqninmi karqa Miclot. Paypas kamachirqa 24,000 soldadokunatam. Kimsa kaq killapi reyta servinanpaq rakisqa tropapa kamachiqninmi karqa sacerdotekunapa jefen Joiadabapa churin Benaía. Paypas kamachirqa 24,000 soldadokunatam. Kay Benaíam karqa 30 valeroso soldadokunapa huknin. Ichaqa chay tropakunataqa kamachirqa Benaiapa churin Amizabadmi. Tawa kaq killapi reyta servinanpaq tropapa kamachiqninmi karqa Joabpa wawqin Asael. Asael wañuruptinqa churin Zebadiasñam kamachirqa. Paypas kamachirqa 24,000 soldadokunatam. Pichqa kaq killapi reyta servinanpaq tropapa kamachiqninmi karqa Izra casta Samhut. Paypas kamachirqa 24,000 soldadokunatam. Suqta kaq killapi reyta servinanpaq tropapa kamachiqninmi karqa Iquispa churin Ira. Payqa karqa Tecoa llaqtamantam. Paypas kamachirqa 24,000 soldadokunatam. 7 kaq killapi reyta servinanpaq tropapa kamachiqninmi karqa Palon casta Jeles. Payqa karqa Efrainpa mirayninmi. Paypas kamachirqa 24,000 soldadokunatam. 8 kaq killapi reyta servinanpaq tropapa kamachiqninmi karqa Husapa kastan Sibecai. Payqa karqa Zera kastam. Paypas kamachirqa 24,000 soldadokunatam. 9 kaq killapi reyta servinanpaq tropapa kamachiqninmi karqa Anatot llaqtayuq Abiezer. Payqa karqa Benjamin ayllumantam. Paypas kamachirqa 24,000 soldadokunatam. 10 kaq killapi reyta servinanpaq tropapa kamachiqninmi karqa Netofa llaqtayuq Maharai. Payqa karqa Zera kastam. Paypas kamachirqa 24,000 soldadokunatam. 11 kaq killapi reyta servinanpaq tropapa kamachiqninmi karqa Efrainpa miraynin Piratón llaqtayuq Benaía. Paypas kamachirqa 24,000 soldadokunatam. 12 kaq killapi reyta servinanpaq tropapa kamachiqninmi karqa Otonielpa miraynin Netufa llaqtayuq Heldai. Paypas kamachirqa 24,000 soldadokunatam. Israel ayllu runakunapa autoridadninkunaqa kaykunam. Rubén ayllu runakunapa autoridadninmi karqa Zicripa churin Eliezer. Simeón ayllu runakunapa autoridadninmi karqa Macapa churin Cefatías. Leví ayllu runakunapa autoridadninmi karqa Kemuelpa churin Hasabías. Aarón casta runakunapa autoridadninmi karqa Sadoc. Judá ayllu runakunapa autoridadninmi karqa Davidpa huknin wawqin Eleu. Isacar ayllu runakunapa autoridadninmi karqa Micaelpa churin Omri. Zabulón ayllu runakunapa autoridadninmi karqa Abdiaspa churin Ismaías. Neftalí ayllu runakunapa autoridadninmi karqa Azrielpa churin Jerimot. Efraín ayllu runakunapa autoridadninmi karqa Azaziaspa churin Oseas. Partin Manases ayllu runakunapa autoridadninmi karqa Pedaiaspa churin Joel. Galaad lawpi kaq partin Manases ayllu runakunapa autoridadninmi karqa Zacariaspa churin Ido. Benjamín ayllu runakunapa autoridadninmi karqa Abnerpa churin Jahaziel. Dan ayllu runakunapa autoridadninmi karqa Jerohampa churin Azariel. Paykunamá karqa Israel ayllu runakunapa autoridadninkuna. Tayta Diosmi prometerqa Israel casta runakunataqa cielopi lucerokunata hinaña mirachinanpaq. Chayraykum Davidqa mana yupachirqachu 20 watanman manaraq chayaq runakunataqa. Sarviapa wawan Joabmi runakuna yupayta qallaykurqa. Payqa manam tukurqachu chay yupasqanmanta Israel casta runakuna castigasqa kasqankurayku. Chayraykum rey Davidpa vidanmanta willakuq libropiqa chay haykam yupasqanqa mana qellqasqachu karqa. Reypa tukuy imanwan cuentallikuqmi karqa Adielpa churin Azmavet. Uziaspa churin Jonatanñataqmi cuentallikurqa chakrakunapi, llaqtakunapi, llaqtachakunapi, hinaspa torrekunapi kaqninkunamanta. Quelubpa churin Ezriñataqmi cuentallikurqa chakrapi llamkaqkunamanta. Rama llaqtayuq Simei sutiyuq runañataqmi cuentallikurqa uvas huertakunamanta. Sefam llaqtayuq Sabdi sutiyuq runañataqmi cuentallikurqa almacenpaq vino huñuymanta. Gedera llaqtayuq Baal Hanan sutiyuq runañataqmi cuentallikurqa waqtakunapi aceitunas sachakunamanta hinaspa purun higos sachakunamanta. Joás sutiyuq runañataqmi cuentallikurqa almacenpi aceitemanta. Sarón law Sitrai sutiyuq runañataqmi cuentallikurqa Sarón lawpi michina vacakunamanta. Adlaipa churin Safat sutiyuq runañataqmi cuentallikurqa qechwa lawpi michina vacakunamanta. Ismael casta Obed sutiyuq runañataqmi cuentallikurqa camellokunamanta. Meronot llaqtayuq Jehodías sutiyuq runañataqmi cuentallikurqa asnokunamanta. Agar casta Jases sutiyuq runañataqmi cuentallikurqa ovejakunamanta. Paykunamá llapallanku karqa rey Davidpa kapuqninkunawan cuentallikuqkuna. Davidpa tíon Jonatanmi karqa consejo qukuq runa. Payqa karqa allin entiendeq hinaspa allin secretario. Hacmonipa churin Jehiel sutiyuq runañataqmi karqa reypa churinkunata yanapaq. Ahitofel sutiyuq runapas karqa reypa consejaqninmi. Arqui casta Husai sutiyuq runapas karqa reypa confianza runanmi. Ahitofel sutiyuq runapa rantinpiñataqmi karqa Benaiapa churin Joiada hinaspa Abiatar. Reypa llapallan tropankunapa kamachiqninñataqmi karqa Joab. 28 kaq capítulo. Davidpa rantinpi Salomón gobiernasqanmanta. Davidmi Jerusalén llaqtapi huñurachirqa Israel casta runakunapa llapallan autoridadninkunata. Chay autoridadkunam karqa ayllukunapa autoridadninkuna, reyta muyuyninpi serviq tropakunapa kamachiqninkuna, waranqa soldadokunapa kamachiqninkuna, pachak soldadokunapa kamachiqninkuna, reypa llapallan chakrankunamanta cuentallikuqkuna, reypa ganadonkunawan cuentallikuqkuna, hinaspa reypa churinkunamanta cuentallikuqkuna. Huñuchirqataqmi serviqnin runakunatapas, allin riqsisqa soldadokunatapas, chaynataq valeroso soldadokunatapas. Rey Davidmi sayariykuspan nirqa: Casta masillaykuna, runallaykuna, uyariykuwaychikyá. Ñuqa munarqani templo rurayta, chaynapi Tayta Diospa contrato baulnin chaypi kananpaq, hinaspa chaypitaq Diosninchikpa chakinpas samaykunanpaq. Chayta rurachinaypaqmi tukuy imakunatapas alistarqaniña. Ichaqa Diosmi niwarqa: Manam qamchu temploytaqa rurachipuwanki. Qamqariki guerrapi peleaq kaspaykim achkallaña runakunata wañuchirqanki, nispa. Chaywanpas Israelpa yupaychasqan Tayta Diosmi akllaykuwarqa llapallan familiaymanta, chaynapi wiñaypaqña Israel casta runakunapa reynin kanaypaq. Paymá Judá ayllu runakunata akllaykurqa gobiernanankupaq. Chay Judá ayllumantañataqmi akllaykurqa ñuqapa familiayta. Chaynapim wawqiykunamantañataq ñuqata akllaykuwarqa enteron nacionpi rey kanaypaq. Tayta Diosmi quykuwarqa achkallaña churikunata. Kunanmi llapallan churiykunamanta Tayta Dios akllaykun churiy Salomonta, chaynapi Tayta Diospa munaychakusqan Israel nacionpi rey kananpaq. Tayta Diosmi niwarqa: Churiki Salomonmi rurachipuwanqa temploytawan patioykunataqa. Paytaqa churiypaqñam akllaykuni. Ñuqañataqmi paypaq kasaq taytan hina. Paypa gobiernontam takyachisaq wiñaypaq. Chaynataqa rurasaq kamachikuyniykunatawan reglamentoykunata kunankama cumplisqanta hina kallpanchakuspan cumpliptinmi, nispa. Israel casta runakunaqa Tayta Diospa runankunam kankichik. Chaynaqa kunanyá lliw Israel casta runakunapa qayllanpi Diosninchik uyarichkaptin tukuy sunquykichikwan kasukuychik yupaychasqanchik Tayta Diospa kamachikuyninkunata. Chayna kaptinqa kay sumaqllaña allpanchikmi hina kikillaykichikpaq kanqa, hinaptinmi wiñaypaqña herenciata hina churikichikkunamanpas saqenkichik, nispa. Churin Salomontañataqmi David nirqa: Churilláy Salomón, kay taytaykipa Diosniyta riqsikuspaykiyá serviy tukuy sunquykiwan hinaspa ganasllawanña. Tayta Diosqariki qawachkanmi llapa runakunapa concienciantaqa. Riqsintaqmi runapa ima munasqantapas chaynataq tanteasqantapas. Chaynaqa payta maskaptikiqa tariykachikunqam. Payta saqeruptikim ichaqa paypas wiñaypaqña qanmanta karunchakurunqa. Amayá qonqaruychu Tayta Diospa akllasusqaykitaqa. Payqariki akllasurqanki santuarionpaq templonta ruranaykipaqmi. Chaynaqa kallpanchakuspaykiyá ruraypuni, nispa. Chaymantam Davidqa churin Salomonman quykurqa templopa corredorninpa planonkunata, kikin templopa planonkunata, almacén cuartokunapa planonkunata, altosninpi cuartokunapa planonkunata, ukulawpi kaq cuartokunapa planonkunata, hinaspa hucha pampachana cuartopa planonkunata. Qurqataqmi templopa pationkunapi tukuy ima rurananpaq tanteasqan planokunatapas, chaynataq patiokunapa muyuriqninpi ruranan kaq cuartokunapa planonkunatapas. Qurqataqmi Diospa qori-qullqin waqaychana cuartokunapa planonkunatapas, chaynataq paypaq sapaqchasqa ofrendakuna waqaychananku cuartokunapa planonkunatapas. Yachachirqataqmi sacerdotekunawan Leviy casta runakuna muyuyninpi Tayta Diospa templonpi imaynam ruranankutapas, chaynataq templopi kaq tukuy ima serviciokunawan imaynam ruranankutapas. Qorimanta hinaspa qollqemanta sapa serviciokunapaqpas yachachirqam haykam qoriwan qollqe yaykunanmanta. Candelerokunapaqwan mecherokunapaqpas yachachirqam haykam yaykunanmanta. Chaykunaqa sapakanam kanan karqa qorimanta hinaspa qollqemanta. Hina chaynallatam yachachirqa qorimanta hinaspa qollqemanta sapakama mesapaqpas. Chay qorimanta mesapim patanasqata churarqaku Diospa tantanta. Qori purumanta kananpaqmi yachachirqataq trinchikunapaqpas, medianokunapaqpas, aysakukunapaqpas, hinaspa qorimanta tazonkunapaqpas. Payqa yachachirqa chay serviciokunapaq haykam yaykunanman hinam. Incienso kañananku altartapas qori purumanta rurachinanpaqmi yachachirqa haykam yaykunanta. Yachachirqataqmi carretata imaynam rurachinanpaqpas. Chay carretaqa karqa Tayta Diospa contrato baulninpa querubin sutiyuq angelkunapa rapranwan llantuykusqanmi. Tukuy chay yachachikuykunam qellqasqa karqa Davidman Tayta Diospa qawachisqanman hina, chaynapi tukuy imatapas chay yachachikuyman hina rurananpaq. Davidmá Salomonta nirqa, Qarinchakuspa hinaspa kallpanchakuspayá ruraypuni. Amayá hukmanyaruychu nitaq manchakuychu. Qamtaqariki yanapasuchkanki yupaychasqanchik Tayta Diosmi. Paypa templonpi serviciokunata lliw tukuchinaykikamam payqa mana saqerusunkichu nitaq karunchakunqachu. Payqayá kaypi kachkan sacerdotekunapas chaynataq Leviy casta runakunapas muyuyninpi Diospa templonpi servikunankupaq. Tukuy ima ruraypi llamkaypaqpas kanqam kikinkumanta ofrecekuq runakuna. Paykunaqa tukuy imata ruranankupaq yachayniyuqmi kanku. Jefekunapas chaynataq llapallan runakunapas qampa kamachisqaykitam kasukunqaku, nispa. 29 kaq capítulo. Chaymantañataqmi rey Davidqa llapallan huñunasqa runakunata nirqa: Churiy Salomontam Dios sapallanta akllarqa. Warmallaraq kachkaptinpas tukuy ima rurananqa hatu-hatunllañam kachkan. Manamiki chay rurayqa kachkan runapa palacion ruraruyllachu, aswanqa yupaychasqanchik Tayta Diospaq templon ruraymi. Tukuy kallpaywanmi imakunatapas alistarqani Diosniypa templon rurachinaypaq. Qoritam alistarqani qorimanta kaqkunapaq, qollqetañataq qollqemanta kaqkunapaq, broncetañataq broncemanta kaqkunapaq, qerutañataq qerumanta kaqkunapaq. Alistarqanitaqmi hapichinapaq kaq ónice sutiyuq rumitapas, yana rumitapas, imaymana colorniyuq rumikunatapas, tukuy rikchaq suma-sumaq rumikunatapas, chaynataq achkallaña mármol sutiyuq rumitapas. Templopaq tukuy ima alistasqaymantapas, Diosniypa templonta kuyasqayraykum quni kikiypa kaq qoritawan qollqeta. Qunimá 100 tonelada qori puruta. Qunitaqmi 230 tonelada chuyayachisqa qollqetapas. Chay qollqewanmi templopa perqankunata qarachanqaku. Qoritamá quni qorimanta kaqkunapaq, qollqetañataqmi quni qollqemanta kaqkunapaq. Chaykunataqa tukuy ima ruraypaqmi quni maestrokuna rurananpaq. Kunanqa pitaq kikillanmanta ofrendata qoykunman Tayta Diosman? Nispa. Chay voluntad ofrendatam qorqaku familiakunapa jefenkuna, Israel ayllukunapa jefenkuna, waranqa soldadokunapa kamachiqninkuna, pachak soldadokunapa kamachiqninkuna. Qorqakutaqmi reypa obranpi llamkaqkunapa jefenkunapas. Templopi ruraykunapaqmá qorqaku 165 tonelada qorita. Yaparqakutaqmi 84 kilo qoritapas. Qorqakutaqmi 330 tonelada qollqetapas, yaqa 600 tonelada broncetapas, chaynataq 3300 tonelada fierrotapas. Alhaja rumiyuq kaqkunapas, chay rumikunatam Tayta Diospa templonpaq qorqaku Gersonpa miraynin Jehielman. Chay voluntadninkumanta qosqankuwanmi llapa runakuna kusikurqaku. Paykunaqa tukuy sonqonkuwanmi chaykunata Tayta Diosman qorqaku. Rey Davidpas anchatataqmi kusikurqa. Chayraykum Davidqa llapallan runakunapa qayllanpi Tayta Diosta alabarqa kaynata nispa: Abueloyku Israelpa yupaychasqan Tayta Dios, qamqa wiña-wiñaypaq alabasqam kanki. Dios Taytalláy, qamqa kanki mayna hatunmi, mayna munayniyuqmi, mayna suma-sumaqmi, mayna wiñaypaqmi, chaynataq mayna atiyniyuqmi. Qampamiki cielopi tukuy ima kaqpas, chaynataq kay pachapi kaqpas. Dios Taytalláy, hina qamtaqmi tukuy imakunatapas gobiernanki. Qamqariki tukuy imapa hawanpim kachkanki. Qanmantam hamun apuyaypas, chaynataq ancha riqsisqa kaypas. Qamllam tukuy imapiqa munaychakunki. Qamllataqmi pimanpas qonki kallpatawan atiytaqa. Qamllataqmi runataqa hatunyachiwaq, hinaspa atiytapas quwaq. Diosnillayku, chayraykum qamllamanña graciasta qospa, suma-sumaq sutillaykita alabaniku. Ichaqa, pimá ñoqaqa kani, imamá kastamasiykunaqa, chaynapi tukuy kaykunata qanman ofrecinaykupaqqa? Cheqaptaqariki tukuy imapas qanmantam hamun. Ñoqaykuqa qochkaykiku qanmanta chaskisqallaykutam. Qampa ñawpaqnikipiqa kachkaniku samapakuq forasterokuna hinallam. Hina chaynallam karqaku llapallan ñawpaq abueloykupas. Ñoqaykupa vidaykuqa kay pachapi chinkaruq llantuy hinallam. Dios Taytallayku, yupaychallasqayku, tukuy kay alistasqayku qori-qollqeqa llapallanmi qanmanta hamun, hinaspapas hina qampam. Chaykunataqa alistarqaniku chuya sutillaykipaq templota ruranaykupaqmi. Diosnilláy, ñoqaqa yachanim runakunapa sonqonta qampuni qawasqaykita, chaynataq munasqaykiman hina kawsaq runakunaqa agradoykipaq kasqanta. Chayraykum allin sonqoywan tukuy kaykunataqa ofrecemuchkayki. Kunanmi kusikuywan qawaykuni kaypi huñunasqa runaykikunaqa voluntad ofrendanku qomususqaykita. Abueloyku Abrahampa, Isaacpa, hinaspa Israelpa yupaychasqan Tayta Dios, yanapaykuyá kay runakunapa sonqon hina kaynalla kananpaq. Paykunaqa qanman sonqo runakunayá kachunku. Churiy Salomonmanpas allin sonqotayá qoykuy, chaynapi kamachikusqaykikunata, chunkantin kamachikuynikikunata, hinaspa decretoykikunata cumplispa, alistasqay kaqkunawan templota rurananpaq, nispa. Davidqa huñunasqa llapallan runakunatapas kaynatam nirqa: Kunanqa yupaychasqanchik Tayta Diostayá alabaychik, nispa. Hinaptinmi chaypi huñunasqa llapallan runakuna abuelonkupa yupaychasqanku Tayta Diosta alabarqaku. Qonqoranpam pampaman kumuykurqaku Tayta Diospa qayllanpipas, chaynataq reypa qayllanpipas. Paqarinnintin punchawñataqmi Tayta Diospaq wañuchipurqaku animalkunata, ofrecerqakutaqmi lliw kañana ofrendakunatapas. Chay ofrecesqankum karqa 1000 malta torokuna, 1000 carnerokuna, 1000 malta carnerokuna. Chaykunataqa ofrecerqaku vino ofrendayuqtakamam. Israel casta llapallan runakunapaqpas ofrecerqakum wakin achka-achka ofrendakunatapas. Chay punchawpim Ancha kusikuyllawanña Tayta Diospa ñawpaqninpi mikuspa tomarqaku, hinaspam iskay kaq kutipiña reypaq churarqaku Davidpa churin Salomonta. Paytaqa munaychakuq kananpaqmi aceitewan tallirqaku Tayta Diospa qayllanpi. Sadoctañataqmi aceitewan tallirqaku sacerdote kananpaq. Chaynapimá Salomonqa Tayta Diospa qayllanpi gobiernayta qallaykurqa. Payqa taytan Davidpa rantinpi gobiernaspanmi anchallaña bendecisqa karqa. Paytamá Israel casta llapallan runakuna kasukurqa. Llapallan jefekunapas chaynataq valeroso soldadokunapas rey Davidpa llapallan miraynikunapiwanmi rey Salomonta kasukunankupaqña churakurqaku. Tayta Diosmi rey Salomonta llumpa-llumpayta hatuncharqa Israel casta runakunapa qayllanpi. Payqa gobiernasqanpim ancha-ancha riqsisqa rikurirurqa. Paypa ñawpaqnintaqa chayna ancha riqsisqa reyqa manam karqachu Israel nacionpiqa. Davidpa wañukusqanmanta. Isaipa churin Davidmá gobiernarqa enteron Israel nacionpi. Payqa Israel nacionpim gobiernarqa 40 wata. 7 watam gobiernarqa Hebrón llaqtapi. 33 watañataqmi gobiernarqa Jerusalén llaqtapi. Payqa wañukurqa yuyaq kayninpi achkallaña watayuqmi. Payqa wañukurqa apu-apullañam chaynataq anchallaña riqsisqam. Paypa rantinpim gobiernarqa churin Salomón. Rey Davidpa rurasqankunaqa qallariyninmanta tukuyninkamam qellqasqa kachkan Diosmanta willakuq Samuelwan sutichasqa libropi. Qellqasqataqmi kachkan Diosmanta willakuq Natanpa qellqasqan libropipas, chaynataq Diosmanta willakuq Gadpa qellqasqan libropipas. Qellqasqamá kachkan gobiernonpi tukuy ima pasasqanmantapas, atiyninmantapas, tukuy ima payta pasasqanmantapas, chaynataq Israel naciontawan wakin nacionta imam pasasqanmantapas.